sama aku Jendan. Ya Nika, hari ini kita mau main Bedok Challenge. Yuk kita ambil bedoknya. Ini ada bedoknya, kita nggak pakai tulangnya biar lebih seru. Terus kita juga pakai kertas, soalnya ini di bawahnya itu kan tutupannya hilang. Iya, tutupannya hilang dari kertas. Sama kita ada juga lotion. Ya kayak itu lebih enak. Jadi pakai. Dan kalau yang kalah pakai kita taruh di lotionnya tisu. Ini sini. Hah? Udah. Taruh sini aja ya. Tisu lah. Kertas koko nyalain. Dianya lagi kayak lagi bobo gitu. Kita mainnya kita pencet ininya ya. Kadang kan kalian pakai tulang, beda kalau ini akar kita pakai ini. Beneran. Oke teman-teman, ada aku kalah. Jangan pakai ya. Aku kalah. Aku kalah juga teman-teman. Jangan. Oke teman-teman, sampai di sini. Like, comment, share, subscribe.